Haleluya, danki Señor. Abo so ta Dios. Abo ta haltu i elevá. Abo so ta Rei. Bo no tin fin. Bo ta sin igual. Niun otro Dios no ta grandi manera abo. Awe mahinta nos ke ensalsa abo, mi Dios. Paso di bèrdat abo ta nos Rei. Di bèrdat abo ta nos Dios. Di bèrdat abo ta nos Maestro. Di bèrdat abo ta nos Tata Selestial. Di bèrdat ku no tin nada i nada pa kompará ku bo amor ku bo tin pa nos. Ta p'esei awe mahinta nos tin motibu pa bisa bo ku bo no tin fin i ku bo so ta rei. Sí, Señor, abo so ta Dios. Abo so ta Dios promé ku tur otro kos den nos kada un su bida. Abo ta haltu, abo ta elevá, niun no por kompará ku abo, mi Dios. Ta p'esei awe mainta nos ta yama bo danki. Danki, danki pa a konosé bo un dia, pa ku nos por bisa ku abo ta un Dios grandi den nos bida, ku no tin pa kompará ku abo. Ku no tin niun otro un Dios ku nos por pone na bo lugá, Señor. Nos ta gradisí bo awe mainta inmensamente i ku e palabranan bunitanan aki, Señor, nos ke habri e programa aki yamando bo danki pa bo bendishon i bo guia, bo inspirashon ku bo ta bai duna nos kada uno. Awe mainta, oyente, nos ta saluda bo den e nòmber di Kristu Hesus. Awe mainta den studio tras di control nos amigo Grafa compaña cu mi Nani y mi mes persona Lucio tey pa sirbi boso awe. Dios bendiciona boso di un manera sumamente special. Danki un bia mas pa a tune in den nos programa E Ora di Poder cu Mas Poder. Awe boso sirbidónan t'ei pa huntu nos por ban ensalsá e nòmber di nos Dios. Awe mainta ta bon pa nos por deklará ku Señor ta nos Dios, ku Señor ta nos Rei, ku Señor ta nos Maestro, ku no tin manera nos Dios, pasobra nos sa ku e so ta Dios, e so ta Rei, e so ta haltu i elevá. Ku nos por yama e danki kada dia di nobo, Señor, pasobra nos sa ku manera abo no tin pa igualá. Danki, Señor. Abo ta mi Dios, abo so ta Dios, abo ku a krea shelu i tera, abo a krea ku tur lokual ku tin riba dje. Oyentenan, un bia mas bon bini den nos programa. Danki na abo ku ta skuchando, abo ku ta riba karetera di Kòrsou i a kaba pa bai bo boka di trabou, abo ku a lanta preparando bo yunan. Preparando kosnan den kas pa por sali pa enfrenta e dia. Abo komo hóben ku a lanta pa bai bo skol, nos ta yama kada un di boso bon biní. Nos no ta lubidá niun dje personanan ku ta den kas di kuido, e personanan ku ta den sentro di detenshon. Un saludo speshal pa boso, ku Dios bendishoná i guia boso pasonan awe. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And Awe mainta oyentenan nos meditashon ta sali for di Salmo shen, versíkulo unu, dos i tres. I e ta bisa, Grita di alegria na Señor, mundu henter. Sirbi Señor ku goso, bin den su presensia ku kantamentu gososo. Rekonosé ku Señor e ta Dios, e ta esun ku a traha nos i no ta nos a traha nos mes. Nos ta su pueblo i e karnénan ku e ta pastoriá. Awe mainta ku e palabranan aki nos ta bai den un palabra di orashon. Nos ke djis bisa bo, no ta importá e situashon ku bo ta den awe mainta, pero e palabra di Dios ta bisa bo, grita na Señor. Ta kontentu ku un bia mas bo por ta den su presensia. No wak riba bo situashon awe mainta oyente, pero wak Fiha bo bistanan riba bo Dios. No laga bo situashon ta esun ku ta dirigí bo bida, pero pidi Dios fortalesa pa e por guia bo meimei di bo situashon ku bo ta pasando aden. No ta importá kiko e situashon por ta, djis hisa bo wowonan na laira i sklama na Dios awe mahinta i ta kontentu ku un bia mas el a regalá bo un dia mas di bida. Amante bondadoso Dios, abo ku ta den alturanan di shelu, alabá, glorifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Tata, ku un kurason di gratitut nos ke yama bo danki. Danki, Señor, pa un bia mas abo a regalá nos e dia aki, un bia mas abo ta na kontròl i un bia mas nos por entregá tur kos den bo man, Señor. Tata, abo a bisa drenta bo tèmpel ku alegria, ku goso, ku gradisimentu. Awe mahinta nos ke drenta e dia aki, Señor. ku goso. Nos ke drenta e dia aki, Señor, ku gradisimentu. Tata, nos ke wak riba Abo, ku ta nos Dios. Nos ke pidi Bo pa Bo por guia nos pasonan awe. Nos ke pidi Bo pa Bo fortalesé nos awe. No ta importá kiko nos ta pasando aden, nos ke wak riba Abo, Señor, ku ta duna nos forsa. Nos ke wak riba Abo, ku ta duna nos speransa. Nos ke wak riba Abo, ku ta duna nos un palabra di aliento. Pa nos por sigui padilanti, Señor. Fortalesé nos kada un, Señor. Guia nos kada un su pasonan, Señor. Tene nos mannan, Señor. Kana ku nos, Señor. Drenta e dia aki ku nos, Señor. Nos tin mester di Abo, Señor. Nos tin mester di Abo, Señor. Riba nos mes forsa nos ta realisá ku nos por frakasá. Pero nos sa si nos pone nos mannan den Bo man, Abo ta guia nos, Señor. Ta p'esei nos ke pidi Bo awe. Guia nos pasonan, Señor. Kana ku nos. Bai nos dilanti, Señor. I abo, Señor, yuda nos pa nos por enfrentá e dia di awe, Señor. Nos ta yama bo danki, Señor, pa tur lokual ku bo ta bai hasi pa nos, Señor. I tur lokual ku bo ta hasiendo tambe pa nos, Señor. Nos ta yama bo danki, no pasobra tin nada digno di nos, pero ku pordon di nos pikánan, den e nòmber poderoso di bo Yu Kristu Hesus. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Pa su grandesa, paso e ta mei mei, mei mei di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandesa. Paso e ta mei mei, mei mei di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandeza. Paso e ta meimei, meimei di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandesa, paso bo ta meimei, meimei di nos. Masha masha danki pa bo presencia, masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandeza. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Nos ta gradisido pa bo presencia. Nos ta gradisí bo pa bo amor. Nos ta gradisí bo pa bo grandesa. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Nos ta gradisí bo. Pa bo presencia nos ta gradeci bo pa bo amor nos ta gradeci bo pa bo grandeza paso bo ta meimei meimei di nos. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandeza. Paso e ta meimei, meimei di nos. Paso e ta meimei, meimei di nos. Paso e ta meimei, meimei di nos. Di bèrdat nos ta yama bo danki, Tata Santu, ku awe bo ta mei mei di nos awe un biaha mas. Ki bunita interpretashon i no tin un mas mihó manera pa kuminsá e dia aki gradisiendo nos Dios pa e Dios ku e ta. Miéntras mundu ta lanta awe selebrando Thanksgiving. Yamando danki pa loke nan a logra, nos tambe ta yama e Ser Supremo danki pa tur loke e ta nifiká pa nos kada dia di nobo. Danki, o Tata Santu, pa loke Kristu Hesus a hasi pa nos. Di bèrdat tin dia bo ta lanta ku e sentido di no tin nada pa ta gradesido p'e? Ora kos ta bai bon ku nos, ta hopi fásil pa yama danki, ta bèrdat? Pero kuantu di nos por wak bèk riba nos bida òf na e momentonan aki i ta struggle, tin momentonan ta difísil pa por yama danki. Dikon? Paso parse ku asina falta algu den nos bida, e no ta bon sufisiente pa yama Dios danki. En realidat, nos tin un rason mayor pa ta gradisido na e Ser Supremo, i esei ta loke Hesus a hasi di bèrdat pa nos hopi aña pasá. El a duna nos e regalo di bida eterno. El a salba nos pa eternidat. Ora nos realisá e magnitut di loke Dios a hasi pa nos, gratitut tin ku bira algu natural den nos, radioyente. E palabra ta bisa pa nos sea gradesido den tur sirkunstansia. Anto esaki awe mehinta nos ke kurashá bo kuné. E palabra ta bisa den tur sirkunstansia, no sierto sirkunstansia, no algun momento, pero den tur sirkunstansia sea gradesido. Awor ta fásil pa hasi esaki si tur kos ta bai bon. Pero nos sa ku ta difísil pa tin un kurason gradisido si nos ta wòrdu maltratá, si nos ta den nesesidat òf si nos ta sufriendo. Kon nos por ta gradesido Si tur loke tin rondó di nos ta sufrimentu, ta divishon, ta malesa, desesperashon. Pero nos sa si ku si Dios duna nos un òrdu pa hasi algu, e ta duna nos e forsa ku nos mester pa ta obedesido. I e ta bisa den un Tesalonisensenan sinku diesocho pa nos sea gradesido den tur tur kos, pasobra esaki ta su boluntat. E ta pone esaki, e ta disponé di esaki. I si e ta bisando esaki den su palabra awe mainta radio oyente, nos no por tin motibu pa nos pa nos duda. Su palabra ta sí i amèn. P'esei si e ta bisa awe, sea gradensi sea agradesido den tur sirkunstansia, no ta importá Kiko bo ta pasando den dje? Kon bo a lanta awe? Kon bo ayera tabata? Wak, David tambe tabata pasa a pasa den prueba. Loke e ta deskribí den Salmo seis nuebe tabata un situashon di desesperashon. Aunke ta pa su mes echonan, pasobra esei tambe hopi bia por pasa nos. Tin bia kosnan ta wòrdu, kosnan ta yega na nos, situashonnan ta yega na nos, pero tin sierto momentonan ku nos mes pa kapricho òf pa laga nos bisa pa kabes duru, nos ta haña nos den sierto situashonnan. Pero David. Apesar di e situashon ku el a pasa den dje, pa su desesperashon ku e tabata sinti na e momento ei, na final el a duna Dios alabansa i gradisimentu. Esaki ta den Salmo 69. Laga mi les'el pa rumannan por skucha. Salmo 69, versíkulonan unu i dos ta bisa, ta un gritu, Salba mi, o Dios, pasobra e awanan a yega te na mi alma. Mi a senk den lodo hundu, kaminda no tin lugá pa para. Mi a kai den awanan. hundu i un deluvio ta pasa over di mi. I asina David ta keda sklama den e siguiente versíkulonan. I yegando versíkulo 30, e ta bisa, Lo mi alabá e nòmber di Dios ku kantika i lo mi engrandesé ku gradisimentu. Pues bo ta skucha akinan, mi rumannan oyente, e echo ku David a pasa den un momento di desesperashon. E ta hasi un yamada. E ta sklama na Dios, pero tambe e ta duna Dios gradisimentu den su dolor, den su sirkunstansia i den su sufrimentu. I ounke ta mustra difísil, ounke e ta mustra imposibel, Pa den situashonnan asina nos yama danki. Bo sa ku yamando danki hustamente ta hasi ku bo ta superá, ku bo ta pasa over, ku bo ta sana di kualker situashon? Dikon? E echo ku bo ta pone bo focus i hasi e boluntat di Dios. ku bo ta gradisié, alab'é i ador'é hustamente den bo pèrtá den e momento di difikultat ei, bo ta rekordá i bo ta rekonfirmá ku Dios, ku E ta bo protekshon, E ta bo provedor i E ta bo salbashon. I si bo tin e afirmashon aki, bo ta surpasá kualker sirkunstansia ku bo por ta pasa aden. Mas ku tur kos, Señor ke pa den dje nos tin pas. Pas ta kuminsá na e momento ku nos skohe pa tin un kurason di gradisimentu. Bo por asta duna testimonio di tur loke Dios a hasi pa bo den bo sirkunstansia. Dun'é, sigui dun'é alabansa, sigui adorá su nòmber, sigui hals'é. Hasiendo esaki, kere mi ku bo ta bo ta halsando Dios en bes di halsa e problema. I esaki sigur, sigur ta duna bo e pas ku den Kristu Hesus ta surpasá tur tur komprondementu. Kisas den e momentu ku bo ta eksperensiá esaki, e ta kasi imposibel. Bo no ta mir'é. Pero mi ke pa bo eksperensiá esaki tambe awe mahinta. Abo tambe ke duna Dios bo gradisimentu Apesar di loke bo ta pasando den dje, apesar di bo sirkunstansia, bo tambe ke duna Dios danki. Bo ke sinti e pas ku ta kore ku tur ansiedat, ku tur sufrimentu, ku tur insertidumbre, ku tur dolor. Awe mainta radio oyente, nos rumannan ku ta skucha, ban duna Dios danki. Mi sa ku tur dia ora nos ta hasi orashon òf durante dia nos ta yama Dios danki den sirkunstansianan kisas ora ta bai bon. Pero awe ban dun'é un gradisimentu spesial pasobra nos tin motibu di sobra pa por yama Dios danki, pa gradisí nos Dios pa e Dios ku e ta, pa e Dios ku e ta nifiká tur dia den nos bida, sea ta den bon o sea ta den kosnan ménos bon, nos Dios t'ei. E ta warda bo pa bo aserk'é ku bo situashon. Tin motibu un bia mas awe pa laga Señor skucha bo gradisimentu for di mas profundo di bo kurason, kualkier sea ta e sirkunstansia. Bo ke yama Dios danki pa bo famia, pa bo relashon ku bo famia, ku bo pareha, ku bo yunan. Bo ke gradisí Dios pa nan. Kisas bo ta den un relashon di pareha òf matrimonio ku den e momentonan aki ta un poko pegá òf bo por tin tenshon den kas awe, abo mama, tata ku bo yu òf bo yunan. Pero apesar di e retonan aki, den Romanonan 12 Señor ta duna nos instrukshon kon nos tin ku trata ku otro, pa stima otro, bendishoná i no maldishoná otro. Regosihá ku esnan ku ta regosihá, pero tambe yora ku esnan ku ta yora. Nunka paga malu ku malu. I sea na pas ku tur hende. Kada persona ku ta den bo bida tin un motibu ku Señor a ponele einan. E por ta pa bo kresementu, pa bo saka lèsnan for di dje, pa bo desaroyá virtutnan. P'esei yama Dios danki awe pa e relashon ku bo por tin ku bo famia. Bo ke yama Dios danki awe mehinta pa bo salud. Den Salmo 139, Señor Dios, e palabranan pa ami di mas bunita ku Dios por a pone riba kurason di David ora e ta bisa, ku el a stipulá kon el a weef i forma nos kada un den barika di nos mama. Su wowo, Señor su wowonan a mira nos sin forma i e ta bisa ku nos ta temeroso i maraviyosamente kreá. Pa mi palabranan aki ta Wow, amazing! Pero no ta kita ku den nos mundu di awendia tin reto. Tin reto den nos salud. Sí, malesa fásilmente, sperá òf inesperá, ta bati na nos porta. E ta yega serka di nos mes òf di un ser kerí. P'esei kada dia di nobo, apesar di e situashon aki, apesar ku bo por ta pasando den algu inesperá, un malesa por a yega serka, yama Dios danki pa bo bida, pasobra bo tin bida. Kada mainta lanta i duna Dios danki pa bo salud mental, emoshonal, bo salud spiritual. Yama Dios danki ku apesar di tur e retonan ku por tin rondó di nos, foral den e tempu aki, Yama riba dje pa e por kubri nos ku su sanger presioso, ku e sanger di Kristu Hesus. Nos tin mas ku mil motibu pa nos gradisí Señor riba e dia di awe. Tambe pa e área di trabou, radio oyente. Señor a krea for di na inisio Señor a krea trabou. El a bisa Adam fe na un prinsipio pa kuida i kultivá hòfi. P'esei awe, pa grasia. Sea bo tin òf bo no tin un trabou. Kisas ta un ku bo no a prepará p'e. Kisas ta un ku no ta esun di bo soño. Kisas bo entrada no ta loke bo ke òf bo ta spera. E apesar di esaki, djis pa e solo echo ku bo tin un trabou ta motibu pa yama Dios danki, pa sea gradesido. Sea gradesido ku e ta proveé pa bo. Mas aun den e tempunan aki ku nos sa ku hopi tin e reto di no por haña trabou. Ku òf sin ta studiá, e tempunan aki a bira ta un struggle pa haña un trabou. Pues si awe mahinta abo a lanta i ainda bo por kohe pa bo boka di trabou, mi ta kere tin motibu de sobra pa bo yama Dios danki. No ta motibu pa kai den rabia, no tin motibu pa bo murmurá. Djis kòrda ku trahando pa Señor, ku trahando ta meskos ku bo ta trahando pa Señor. I finalmente den bo área di finansa. Beibel ta menshoná lo material, esta sèn, posishon akumulá, rikesa. Beibel ta menshoná esaki den mas di 2000 versíkulo. Esaki ta djis un indikashon ku Dios tabata sa fo'i na un prinsipio ku nos lo tabatin tentashonnan i tendensianan pa no sa kon hèndel ku nos parti di finansa. Lamentabelmente e por pasa ku nos. Pero awe mahinta laga nos yama Dios danki. Yama riba Dios awe pa su providensia. Yama Dios danki pa e don di duna nos e bon regalo i e perfekto regalo ku ta un entrada. Rayuyente bo tin motibu, un mas motibu pa yama Dios danki awe mehinta. Nos ta bai habri nos liñanan na momentonan aki pa abo ku ke yama Dios danki, ku abo ku tin e kurason gradesí pa den un òf mas di e áreanan aki bo ke halsa Dios su nòmber. Gradisié pa e manera ku el a bin ta bendishoná bo tur dia di nobo, sea ku na abundansia òf ku esun tiki ku e ta proveé na bo. Bo tin motibu awe pa yam'el e danki. Nos ta habri nos liñanan e number ocho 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 sero dos sero sero. Oyente felis mainta Dios bendiciona bo. Bon dia Nani, Lucia, Grafa, Oyentenan tur, Dios bendiciona bosan tur tambe. Danki p'e tema, danki di tei. Danki, ese ta e prome danki. Banda cu mi tema Dios danki tambe pa bida, gracia, misericordia. Danki Señor p'e oportunidad. Danki Elohim di ta mi Dios. Danki pa Jesus. Danki tambe pa e oportunidad. E ma danki anto mi tema semper danki, extra danki cu Thanksgiving ta den e luna cu el a permiti ami nace tambe. Aki tres dia ku poder di Dios mi por kumpli un aña mas di bida. Anto mi tema Dios danki ku m'a nase, pasobra dor ku m'a nase mi por a konosé, mi por a bin. e por a hala mi bek serka dje. Mi ta yam'é danki p'esei, mi ta yam'é danki un miyon di danki pa mi mama, tur loke ta hasi pa mi mama tambe, Señor danki, mi mama ta yama danki. Mi ta yama Señor danki tambe pa tur esnan di buena fe ke ta pone rondó di mi mama. Mi ta yam'é danki pa Satanas tambe, pasobra konforme e Lukas 22, 31, kaminda Satanas a pidi pèrmit pa sefta mi tambe, anto ku Hesus por a ora i ke ta keda ora pa mi. Mi ta yam'é tambe danki pa mi angel wardador, danki pa mi mama su angel wardador tambe, Señor, ku ta atministrá tur, tur, tur kos. Danki ku bo a permití nos tur tin angelnan wardador ku ta raportá na bo, ku ta skibi tur kos pa e dia di huisio, tur kos ta dokumentá. Danki pa bida Señor, danki di nos ta nos Dios, danki pa pruebanan di kresementu, anto danki pa bo Santu Espiritu tambe. Danki, danki, danki pa mi trabou, danki pa doño trabou, danki pa bisiñanan, famia, danki Señor den tur e areanan mi kema Señor, danki, hopi danki, mi ta danki pa bosnan tur tambe, danki pa Aisha Licenia, danki pa e radio, danki pa Shomara, Lando y tur ku bo a konfia nan kuné, Señor danki. Danki pa tur den Cristo den religion, tur, tur den espiritu tambe. Danki pa tur mi rumannan den e area spiritual, Señor. Danki, danki, hopi danki. Ami por keda yama danki, danki henter dia. Danki pa oportunidad, anto mi ta sera pa otronan yama danki. Feliz dia na bosnan. Dios bendiciona bo nos ruman Yvette. Si abo tambe tin un motibu pa yama Dios danki, Dios bendiciona bo, danki pa yama. Amen. Ta pidi Señor, yama Señor danki pa e anochi ku mi a mi wowe. Amen. Mi danki pa mi trabou tambe. Mi ta gradesido tur dia dus Dios su mi tin gracia mi ta yama duna Dios na mi e forsa pa mi sigui. Danki. Amen Dios bendiciona bo ruman oyente Dios duna bo fortalesa. Pa su presencia Yama Dios danki pa su amor Yama Dios danki pa su grandeza Paso e ta mei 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 mei. Feliz mainta radio oyente Dios bendiciona bo. Kada un di kada un di e pastornan, kada un di esunnan ku ta biba e palabra, pa Dios sigui bendishoná nan. Nos yama, mi ke yama Dios danki tambe p'e radio, danki pa pastor Aisha, su kasá i su famia kompleto, i danki pa rumannan tambe, i danki pa nos salú, danki pa tur lokual ku Señor ta hasi pa nos i tur lokual ku Señor ta sigui hasi pa nos. Un dia bendishoná pa bo ruman. Danki. Amen ku Dios bendiciona bo tambe ricamente nos ruman. Masha masha danki. Un feliz mahintar radio oyente Dios bendiciona bo. Feliz dia mi famia Delta. Dios bendicion famia Delta pa e palabranan loke famia Delta nan ta trece pa den nos cas nos ta tende palabra bo ami tambe ta bai yama Dios danki bo e un mi ta canta un cantica prome Yama Dios danki pa su presencia Yama Dios danki pa su amor Yama Dios danki pa su grandesa E ta mei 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 di nos Mi tata mi ta yama bo danki pa pa resea Mi ta yama bo danki bo yo abri meus wowonan Mi ta yama bo danki pa tur e kos presioso bo loke bo ta hasi pa nos O Tata den shelu, Tata ata bo yunan dilanti bo trono Tata Tata nos tin hopi motibu pa yama bo danki Tata danki ta no sufisiente pa bo Ta tata tur dia di nobo E man di Dios ta riba su yunan E man di Dios hopi mia Nos a lanta nos a sa ki ora nos a lanta O tata bo ta manda un aloshi pa nos. tata. Nos a lanta pa nos por skura nos boka, pa nos por sklama na bo santu nòmber. Tur e famia di Delta ei, tata mi ta gradusí bo pa nan tur. Mi ta mi no ke yama tur e nòmbernan, ka mi no ke lubida riba ningun. Bo tata mi ta yama bo danki pa tur. Oh tata, Tata we nan ta lanta, bo ta lanta nan pa nan por bini Radio Delta pa trece di bon di nobo, Tata. Tata mi ta yama danki pa di lasto un di nan. Tata bindiciona nan, Tata bindiciona nan cas, bindiciona nan famianan. Bindiciona tur esunnan ta rondona di nan. Tata bindiciona nos dokter. Oh Tata bo ta e dokter riba tur dokter. Tata bo ta e medico divino. Nos ta pidi bo, Tata, bindicia tur e pastornan, tur e lidernan, tur e ancianonan, tur esun a ta clama pa Curaçao, clama pa e pueblonan, Tata. Tata, mi ta pidi bo bindiciona nan, bindiciona famia completo, Tata. Tata, nos gobernantenan, nos ministernan, Tata. Mi ta pone tur, mi ta yama bo danki pa nan. Danki pa nan pa famia. Danki pa famia, Tata. Danki pa Curaçao. Tata, Curaçao ta den bo man. Oh, Tata, bendiciona nos dushi Curaçao. Tata, ayera, ah, Tata, mi sali ayera. Mi mira un loga nan a un bisiña a bisa mi pa nos bai. Tata, mi kere no, mi no kere ta Curaçao mi ta. Mi kere ta un otro pais mi ta. Mi di ku nan, E pais aki no na Curaçao mi ta. Na Curaçao mi ta. Ta Curaçao e ta hopi hopi bonita. Curaçao ta dushi tata. Tata danki pa nos bia pida baranka aki yama Curaçao. Tata mi ta stima Curaçao. Meskos mi ta stima bo tata. Sa bo stima bo yunan prome. Danki papa, danki papa pa tur kos loke bo ta hasi, tur loke bo ta hasi pa nos tata. Tata danki pa mama Ivette, mi ta yama danki pa Ivette, danki pa su mama, danki pa e e palabranan loke ta trese pa e pueblonan, danki tata, danki pa mi ruman Lele Valentina, danki pa su kuater nietu, Danki pa tur e nombernan loke ta menciona, tur esun a perde nan famia, tur esunnan ta a cumpli aña mas di bida. Oh Tata, hopi ta cumpli aña tur e 12 lunanan. Tata, awe ta bispo di mi, mañan cu Dios ke. Oh Tata, mi ta pidi bo Tata, Tata bo sa cuanto mi ta pidi bo Tata, duna mi resea, duna mi Forsa ronomba, ronomba mi forsa bek pa mi. Oh tata mi forsa ta bai, e ta bai bo tata. Mi ta pidi bo ronombe, ronombe, ronombe. Na nomber di Jesus, mama mi ta pidi bo resa hasi orashon pa mi mañan ku Dios ke ta. Tambe mi ta kumpli un aña mas di bida. 84 aña mi ta kumpli mi ruman. Mi ta pidi bo poder mi demanda Señor pa pidi Dios Todopoderoso mi seis yunan, mi dies nietunan, mi kuater bisanietu, pone nan tur den man di Señor pa pidi Dios pa mi. Mi tin un asuntu tambe pa hasi pa mi por te pa kumpli kuné tambe. Orashon pa mi ruman stima. Dios ta bendicion mi rumannan den precioso nomber di Cristo Jesus di Nazaret. Danki pa tur mi bisiñanan. Danki pa tur, tur, tur a rondona di mi den precioso Ivette tambe dia 28. Ivette tambe tata pone Ivette. Oh tata mi pidi bo den poderoso nomber di Jesus. Danki papa, danki papa pa tur kos loke bo ta hasi, loke bo ta bai hasi pa nos tur. Kada hala mi mas serka banda bo, pa mi por sinti e kalor, amor pa tur esunnan ta rondona di mi, tur esunnan na Hulanda, tur esunnan na Curaçao, mi bisiñanan, mi konosenan, Tata, den presioso nòmber di Cristo Jesus, pueblo di Dios a bisa, Amen, amen, den nòmber di Jesus. Amen. Dios bendiciona bo nos ruman. Tata Santu, abo a scucha cada un oyente cu a bay dilanti. Abo a scucha cada un su peticion. Abo a scucha nan oracion cu a bay cu gratitud. For di mas profundo di nan kurason. Señor, abo ta skucha tur e rumannan, kada un dje rumannan aki, Señor, ku ta bai hasi, ku ta kumpliendo aña mañan. I e ruman ku ta kumpliendo aña aki tres dia. Señor, ku abo por bendishoná kada un di e rumannan aki ku bo rosea di bida. Toka nan salud, Señor. Bendishoná nan riba nan pensamentunan. Señor, e ruman aki ta pidi, Señor, pa dun'é añanan mas añadí riba loke e ta hasi, Señor. Señor, Inclina bo orea y scucha su clamacion, Señor. Danki nos ta pidi pa cada un cu a yama awe pa nan bida, pa abo bendiciona cada un di nan. Señor, nos ta gradici bo di berdad pa e Dios inmenso y amoroso cu abo ta. Danki pa un dia di a entrega Cristo Jesus. Bo por a entreg'é, Señor, pa nos salbashon eterno. Señor, danki. Nos ta yama Bo, Señor, pa bèrdat pa nos pais. Señor, ku abo su man por keda riba pais Kòrsou. Abo abo por bendishoná kada un mandatario riba e baranka aki. Duna nan di bo sabiduria. Señor, duna nan di bo destresa i fortalesa pa nan por manehá Kòrsou, Señor, segun abo su boluntat. Keda ku kada un, Señor. Tambe nos ta pidi bo pa kada un ku awe ta den CMC òf ku ta den kalke un kas di kuido. Señor toka kada un di e personanan aki den nan salud. Bendishoná nan. Sana nan. Kura nan, Señor, segun abo su boluntat. Pa kada ruman den sentro di detenshon i korekshon, den GOG i kualke otro instansha di korekshon, Señor, laga bo pas keda serka nan i keda riba nan, Señor, ku apesar di e situashon ku nan por ta den dje awor aki, Señor, ku nan tin motibu pa gradisí bo, Señor, pa bida, Señor, i bida nobo ku abo lo duna nan. Tata, danki. Danki un bia mas pa rosea di bida. Danki di permití nos kada un di tabata tei awe mainta. Señor, keda ku nos kada un. Señor, nos no tin boka pa gradisí bo pa kada un bendishon, Señor, ku bo tin pa nos, pa tur bendishon ku bo a duna nos. Señor, toka nos den nos salud, duna nos destresa, fortalesa, Señor, i pero tambe sabiduria, konosementu, Tata, i permití nos sigui kana, Señor, ku bo. Ku nos man, Señor, den bo man, pa no permití nos nunka di alehá for di abo. Señor, kada oyente ku a skucha awe, sea via di radio òf via medionan sosial, Tata, mi tin sigur ku nan tambe ke gradisí bo i ta gradisiendo bo, Señor, pa e Dios ku abo a nifiká den kada un su bida. Toka nan den nan áreanan di nesesidat, sea ta den nan salud, den nan área di famia, fortalesé, duna nan vigor, duna nan pas, duna nan sabiduria, Señor. Den nan área di finansa i nan área di trabou, Señor, toka i prosperá pa kada un ku a skucha awe mehinta. Danki Tata Santu. Danki pa e Dios mahestuoso, poderoso, bondadoso ku abo ta. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo, pasobra abo ta nos Dios i nos no ke ningun otro Dios. Danki Señor ku abo ta keda ku nos. Danki pa e dia di awe. Danki Señor, nos ta sigui yama bo danki, danki pasobra abo ta tur kos ku nos mester i tur loke nos tin. Danki un bia mas, Tata Santu. Keda huntu ku nos. Ta nos pidimentu, no pasobra tin nada digno den nos, ma den poderoso nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Yama Dios danki pa su presencia. Yama Dios danki pa su amor. Yama Dios danki pa su grandeza. Paso e ta meimei, meimei di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Masha masha danki pa bo amor. Masha masha danki pa bo grandeza. Paso bo ta meimei, meimei di nos. Masha masha danki pa bo presencia. Nos ta bin dilanti di bo i tin algu ku nos ke ekspresá. Danki Señor, danki Señor. Pa tur lokual ku bo a duna nos, pa tur e bendishonnan ku bo a mustra nos, Señor. Danki Señor, danki Señor. Ku nos kurason, Ku nos kurason yen di gratitut i ku nos kanshon. Oyente, asina un bia mas nos a yega na final di un programa. Nos ke yama boso kada un danki pa boso sintonia, danki ku boso tabata tei, paso sin boso no tin programa. Permití ku awe boso lo keda gradisí Dios pa tur lokual ke ta hasiendo pa boso. No awe so, pero permití ku e parti di gradisimentu ta bira un hábito i un parti di nos kada un su bida tur dia di nobo. Tabata un placer inmenso. Dios bendiciona cada un di boso. Dios bendiciona boso dia, boso entrada, boso salida. Nos ta topa te na un otro ocasion. Nos ta yama bo danki, Rafa, Nani y mi mes persona Lucia. Tur cos bon y un dushi dia. Un dia bendiciona pa boso. Ba cura nos di tur enfermedad. Danki Señor. Danki mi Dios. Danki Señor. Ku nos curason. Ku nos curason yen di gratitud i ku nos canción nos ta declara Danki Señor, nos te ama Danki Señor, Danki Señor, nos te ama Danki Señor, Danki Señor, nos te ama Danki Señor. Danki Señor, nos te ama Danki Señor, Danki Señor.